Phekjaknai manwi yaktun khlainani jotoni sai lam kaham. Raida chayarokni lam kaham wngkha Sonamurani ha ari amchai. Police tai BSF rokno mokolo hasing sarwi kwbangma raida twino borok phekjaknai manwino laisurwi baniya khlai tongkha raida chaya baniya khainairok. Phiyaba wai bwswkle lairwi mannai. Abo hai khaino tangsalni aichuk jorao Boxonogorni Kolomchora thanani police rokni chaitukmung bai romwi marwkha 80 lakh swk rang marini yaba tablet tei romjakha malikno khobwi khoroknwi yaktun khlainairok. Koktwmao saimankha, bwsago fitting khai khajak khoroknwi borok Beluar chorni naka point twi Boxonogoro habwi tongkha hwnwi koktwma sokpaio police ni thanio. Abo koktwma manma logi logino police rok thangwi o khoroknwino romwi mano. Romjaknai rokni bwsago khakrepjak 37,800 swk yaba tablet bwsagono mankha, aboni rangmari 80 lakh swk wngano hai hwnwi sakha police. O naitukmungo Kolomchora thanani OC Naru Gopal Deb ni twidalmung bai tongkha SI Supritom De tai TSR bodol. Patimungo romjaknai khoroknwini mung Rofikul Islam bai Kobir Hussain. Kwbangma borok romjakmani ulobo o phalnai yaphang eba saboni twidulmung bai o raida chaya baniya wngwi tongkha. Naitugwi manyakho police, abono jotoni uanamani. রাত্রে আমাদের কাছে খবর আসে, নাকাতে দুজন লোককে সন্দেহভাজন অবস্থায় আটক করেছি এবং আমাদের নাকা যে ডিউটিতে ছিলেন, উনি আমাদের জানান যে খুব সম্ভবত ওদের কাছে কন্ট্রাব্যান্ড কোনো আইটেম আছে। সেই খবরের ভিত্তিতে আমি নিজে, সুপ্রতিম দে, থানার কনস্টেবল এবং টিএসআর নিয়ে আমরা দুজন সাক্ষী সহ আমরা আমাদের লালুবাড়ি নাকা পয়েন্টে আমরা যাই। গিয়ে আমরা এনডিপিএস কেসের যে নিয়ম অনুযায়ী ভিডিওগ্রাফির মাধ্যমে তাদের আমরা দেহ তল্লাশি চালাই আমরা। তো ওদের দুজনের দেখি গামছা দিয়ে ইয়াবা ট্যাবলেটের বান্ডিলগুলি বাঁধা ছিল। আমরা মোট 37,800 ইয়াবা ট্যাবলেট তাদের দুজনের কোমর থেকে আমরা গামছাতে বাঁধা অবস্থায় উদ্ধার করি। এগুলি সাক্ষীগণের উপস্থিতিতে আমরা চেক করে, কাউন্ট করে, ওয়েট করে আমরা সিজ করে তাদেরকে অ্যারেস্ট করে আমরা থানায় নিয়ে এসেছি। এগুলো বাজার মূল্য? এটার বাজার মূল্য অনুমান 80 লক্ষ টাকা হবে। আজকে আমরা ওদের রিমান্ড চেয়ে আমরা কোর্টে চালান দিচ্ছি। ওদের জিজ্ঞাসাবাদে আরও জানতে পেরেছি, মূল মালিক মাহাবুল আলম, ওর বাড়ি বক্সনগর এলাকাতেই। ওকে আমরা অ্যারেস্ট করার ব্যবস্থা নিচ্ছি।